Yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. Cittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇānappayyāvasā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakkhaṇakāmaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ varavacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu. pārakkhatu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhamme pavadzitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo upaddavaṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayī, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayī. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Mena dhammena ca niṭṭhito. Purisāsavake, yamhi ca sagge ca puggale, atthīti so vā mātali pitali vāpi, attho cetamhi bhātali, eso niṭṭhito niṭṭhito. Aseyyo anugāmiyo pahāya gamanīyesu, etaṃ pathāya gacchati, asaddhāraṇamaññesaṃ. Acoraharaṇo niṭṭhikāyirātadhīro, puññāni yonīti anugāmiko, esa devamanussānaṃ sampadakamattho. Titiyaṃ yaṃ devābhipaceti, sabbametaena labhati. Suvaṇṇassa sūpavattha, sobhānānaṃ surūpattha, ādhipaccaṃ parivāro, sabbametaena labhati. Paṭisarasaṃ isariyaṃ cakkavatti, sukhapiyaṃ devarattampi sabbesu, sabbametaena labhati. Mānusikā ca sampatti devaloke ca yā ratthi, yā ca nibbānasampatti, sabbametaena labhati. Mittasampatti Brahmayoni so ce payuñjato vijjāvimuttiṃ paṭibāho sabbametena labhati paṭisambhidā vimokkha ca yā ca sāvakā pāramī paccekabuddhasāsane sabbametena labhati evamahāditā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā santi paṇḍitā katapuññatānti. Sekapeti vāsampattito cariyo dhīravandeta pūjitva jaññati brahmacārino yā tattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādise pūjitā pūjayanti mānitaṃ dhātūnaṃ anukampati mātā puttaṃ va orasaṃ devatānukampito poso sadā bhadrāni passati. Sapaññā vadaññū vītamācārā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Manussānaṃ maṅgalaṃ kāyabhāsitaṃ tassa tassānubhāvena hontu rājagūre sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tattha tattha nivāsino iminā dhammadānena sabbe amhehi pūjitā sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā appamattā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yañca no paṭhamānehi kusalaṃ pasutaṃ bahuṃ taṇṇu modantu ciraṃ tiṭṭhantu sāsanaṃ evaṃ tattha bhūtañca sassete sopāpattikā averā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā passantu anavajjāni maccaṃ sāvajjamahāvajjiraṃ tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ. Dassetaṃ sotavātu naṃ maggaṃ satta visuddhiyā nampi lokajeṭṭhassa sādhuno sammādesitā dhammacappavattiti mahesino pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Sambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pamodeti. Itihidaṃ ratanattayaṃ dhammo saṅgho ca tiṇṇannā hontampi vatthuto aññamañña viyogāva ekibhūtampanattto buddho dhammañca bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekkappaṭhame vittaṃ visuddhaṃ uttamaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammā samāpatti bhajantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena tejasā upaddavāntarāyā ca upassakā ca sabbaso maggātā jisambudhiṃ sorasaṃ jayamānamīvitaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbadhūnañca sampattayo sukhaṃ sabbadā sukhitā bhavantu sabbāvantanti. Jayamānaṃ ratapariṇate ca rattañca rakkhantu jayamarattikā devatā jayamānaṃ rataparihi dhammamisehi pūjitā siddhamātu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasādhanacetasō. Ramanantañāṇaṃ catuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalabbhajanammabhajanamangalanānaṃ saddhānatena sadā taṃ sirasā namāmi. Vīraṃ visāradamapāraguṭṭhampurāsiṃ tirantarūpamadhitiṃ therādhammākāyaṃ paraṃ kataṃ bhavabhayākarasāgarassa sāraṃ janesu subhataṃ sirasā namāmi. Loke kacchakkhumātulamalarpañcacakkhuṃ loke kasāramacaramaradhammabalaṃ loke kabandhumalavinduggāhayabandhuṃ loke kacaruddhirakaṃ sirasā namāmi. Vītūpamāṇamappamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanam nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamasanam varadhammacakkaṃ cakkaṃ kittoruccharaṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavarittalakkhayakammitambusā savittakoṭṭhamahāvuttasabbaññappaṭibāhattamohamahantagāraṃ lokassa cārupaddharaṃ sirasā namāmi. Sabrahmarājamappalājitadhammasenaṃ saddhammatejanamārasorasenaṃ saddhammatejaṃ uttamanuhārapīriposaṃ saddhammasāramakuṭaṃ namāmi. Yo yamphurehi sakkārehi sunimmarehi dosehi muttamakilesaṃvāsanehi bhayamappabhāvādhipasūralakkhaṇabhāmāropasodhitatānuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinighatadesanaphānidhuttasabbapāravādakaṇantakāraṃ kāruññavārinanivāritarogatāpaṃ dukkhakiccāravisāraṃ sirasā namāmi. Yo yañjanaṃ sakkarameva parigahitaṃ sadā hi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathūya sukhappadāyi gogakannakamātulaṃ sirasā namāmi. Bhayamappabhāvalayacārusurindacāpaṃ uṇṇāturaṃ sirividdharogaravisusāraṃ dhammaṃ vuvutthitānidhammitassa duttassa sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭṭhapanaparandaparaṇtaparantapaṃ janānaṃ sabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhibhūtasabbalaṃ sirasā namāmi. Sukhaṭṭhamamitabhūtiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamūpajitaṃ yantena tesusaddhena virayamupānayantā rogādubhikkhadukkhā vipūlasarīradhārāvasino hontu megha. sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apāya vekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apāya vekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apāya vekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikitti vivisuddhā mātā atipiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhūmibalasevati kārattamanā piyā sabuddhamāmikā ākāsaṭṭhikā puññakāminī nissamakālinī hoti atisañhā viyaṭṭhitā sabbesaṃ dāyavāsīnaṃ sugatānaṃ bāyuñjanī ciraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupantātahi tahi sampādeti karaññāni mahākāruññatejasā sipāni jīvanopāye satte ca anussasati bahussipi kammañca anupaṇṇāti yoniso manodakkānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇā tassopakaramā dhammadāyikā sukhajīvino piyo sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Hitāni sāvayo vuṭṭhā tena vuṭṭheva te munissā parijānantā te massa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññatejasā vijitaratnamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hotu sabbadā. Tīhi pāpaggahehi muccati ciraṃ jīvatu dāyānā siriputtā-visesato varakittiya sakkho ca paññāyantu nirantaraṃ-ti. Laṅkaraṇo dāyānaṃ piyavādiyo mahātejānubhāvo ca bahusatthā vicakkhaṇo taṇhakataññutā dāyī puttadīti pagāravo dayāmānasāsampanno sattākaraṇako saṅghānupādānena dhammikā rakkhakuttiyā sabbesaṃ jananānampi sabbesaṃ laddhāvā pāṇinaṃ sabbakiñcānikāreti sārathīkārisabbāsu mahārājassa agghehi anekehi samapitu sārathāvuddhi santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yasaṃ puññapuññapāramī varassa ca tivassassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Rattābhipālanupāya vicārāya va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ āgupāya sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso upabhūtu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rase patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāya mokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānaṃ kāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, vidhi upacārasamādiṃ yācāmi. ผมยาวเลยสิแหละ กันทะลัก บ้านทรง บ้านทรงว่าซั่น บ้านทรงเขาเอิ้นบ้านหยัง Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varā matthaluṅgaṃ varaññā dhātu pāṇabhūtaṃ pariharantaṃ.